Je suis désert. Oui. Comme lui, là, en face. Désert. Depuis plus de 15 ans. C'est pour ça que je suis venu ici, devant ces pages blanches que les arbres fuient, en se balançant au gré du vent, à la bouche de sable, pour me purger de cette végétation de mots et de phrases à chaque instant en moi. J'ai pensé que si le soleil desséchait tout ça, jusqu'aux dernières racines, je me retrouverais. Moi, en moi. Et seul, enfin. Au bout, l'horizon, là-bas, les arbres morts, sur chaque branche des mots calcinés, et moi, pareil. Sable noir, soleil noir, et des mots phosphorescents croulant vers des abîmes. Demain, le vent m'effacera. Il commencera par les pieds. Ma tête, cuite et recuite, deviendra une rose de sable. Une rose de sable, comme celle-ci. Un matin, je l'ai vu briller. Je suis descendu, je me suis même fait mal, et j'ai cueilli la rose du désert. Et puis j'ai marché jusqu'au soleil, je regardais la rose, je n'osais pas la toucher, je boitais la rose aussi, et nous avons boité ensemble. Elle m'a rappelé Ange, une certaine Ange, l'ange des poètes, l'imagination, que j'ai fui pour me retrouver, être seul dans ma tête. Hein? Toi, ma femme, hein? Qui a venir rôder chez moi? Qui? Hein? Marianne? Marianne, c'est toi, t'es revenue. Oh, depuis des jours, je te sens entre deux portes, collé au courant d'air qui vient du désert. Je devine tes joues, petit nez qui tend le voile, qui tricote des secrets comme toutes les femmes. Elles tricotent leurs bas de laine qu'un voyou comme moi parvient toujours à vider. Et toi aussi tu me rappelles Ange. Celle pour qui j'ai fait des voyages au bout de moi. L'absinthe, l'alcool, la
cocaïne, toutes ces saloperies. Oh Dieu, mon Dieu, mon Dieu, j'ai de l'air, du vent qu'il me balaie tout l'en-dedans. Non, parce que là, j'arrive maintenant à un autre mot vide de l'intérieur, c'est ça. Dehors, Ange, dehors, Ange, je veux être seul. Plus d'arbres pour te faire rêver, plus d'herbe pour te faire frissonner. Rien que le sable, la pierre et le soleil ou la nuit dessus. Je me bats contre ça. Crève, Charbonnier, ou tais-toi. Ici, il n'y a personne, sauf moi. L'imbécile qui t'a écouté et qui a transcrit toutes tes divagations. Et maintenant c'est fini. Il ne reste plus que ma viande et mes os. Oh, je vois bien que tu cherches encore à t'insinuer. Tu me dicterais bien Dieu sait quoi, mais va au diable. J'ai choisi l'Éthiopie, les armes. Non. J'ai fait quelque chose de moi, seul. T'as eu ta chance. Et à présent, du balai. Je suis un homme. Un vrai. Je croyais que nos corps à corps feraient taire ta voix. Je t'ai inondé jusqu'au soubassement d'absinthe pour te brûler. Ça te faisait rire, tes ailes grésillaient contre ma poitrine, et j'écrivais de la profonde nuit jusqu'à l'aube. Et ma jeunesse foutait le camp. Aujourd'hui, tu peux hanter qui tu veux, je m'en fous. Ton histoire avec moi, c'est fini. Fini. Oh, je sens que tu te recroquevilles quelque part, que tu fourbis tes armes. C'est inutile. J'ai tout prévu. J'ai appris une autre langue que j'annonce, certes, mais que tu ne comprendras jamais. Oui. Eh oui, je t'ai aimé. Et à la folie. Mais aujourd'hui, tu me fais horreur. Et s'il faut en venir aux insultes... Mariam, qu'est-ce qui m'arrive? C'est la fièvre. Je délire. Écoute, Mariam,
femme, c'est fait pour se taire, pas vrai? Et Ange, c'est une traînée. Elle prenait possession des gens sans rien leur demander, elle s'installait et puis elle ganganait. Le ciel, la terre, les dieux, la vie, surtout, tout. Elle avait une idée, elle avait un avis. Elle prenait n'importe qui au hasard, elle le baisait. Parfois seulement au front, parfois au cœur, et parfois à l'âme, comme avec moi. Et puis, elle volait. Ma jeunesse, à qui a-t-elle donné? À qui a-t-elle vendu? Qu'a-t-elle fait de mes yeux d'enfant? J'ai mis du temps à comprendre ça. Une femme en moi. La muse, ils disent. La muse. L'emmerdeuse, oui. L'infidèle, oui. Ah, rien. Ici, vous êtes toutes fidèles. Vous ne pouvez pas faire autrement. Sexe couturé. Un voile entre les dents, des nuits et des nuits. Mais j'aurais voulu qu'elle aussi soit à ma merci. Mais Mariam, tu n'y as pas parce que je tue déjà à cause de mon genou. Non? Femelle, tu étais mise sur terre pour me laver, pour me louer, pour me langer. Trop vide, pleine de vent, voile la marée, au présent qui ne rêve même pas. Et à quoi rêverais-tu ailleurs? Tu es sans passé, ni avenir. Oh, j'exagère, excuse-moi. Excuse-moi, j'exagère, reste Mariam. Et pitié. Comme le chameau, il n'y a rien ici. Le silence que tu ne peux même pas t'empêcher de peupler. Tu rêves. Demain, j'écrirai ça, ça et ça. Je sais que demain, je dois faire ça, ça et ça pour ma survie. La tienne aussi. Avant, j'étais fou. Moi, j'écrivais, trébuchant, rampant, sombrant. Des traits sur le papier. Et puis, plus rien. Toi, encore un mot. Moi, non. Retour au silence. Oui, j'ai écrit sur le sable. Et alors,
Et tu as presque cru. 3 lignes. Tu en tremblais, je le voyais entre les lignes. Tes mots dansaient comme des oiseaux. C'était mauvais. Mauvais. Je le savais. Et toi aussi. N'aie pas peur, Marianne. Viens. Viens. Viens, plus près. Que je te prenne la taille pour voir la tête qu'elle ferait. Oui. Viens. Tu sais, mes mains peuvent être douces. Et c'est pour voir dans ton regard à quoi ressemblerait la jalousie dans les siens. Moi, je te fais peur. Je te vois dans les yeux, dans tes yeux d'écureuil inquiet. Mais baisse un peu la tête, courbe un peu la nuque. Oui, et enlève ce voile, une fois, rien qu'une fois. Si chaud que même les mouches ne bougent plus. Elles me boiraient bien mon sang. Ces mouches, pas de mouches. Écrivez-vous avec mon sang sur les murs, le plafond, les nuages. Racontez donc la fabuleuse aventure d'Arthur, le grand trafiquant. Avant, dans mes poches, j'avais toujours du papier, des crayons, aujourd'hui, du sable. Avec du sable au fait des vitres, des fenêtres, du verre. Combien de gouttes dans ma poche? À boire une goutte d'eau ou d'amertume, de café, de chagrin, par pitié. Toi, le mur, tu sais, j'étais quelqu'un avant. Ouais, quelqu'un. J'ai voyagé. J'ai connu des briques cuites et des toits de chaume. Tu as déjà entendu parler des pierres de France et des marbres, du marbre de Carrare. Hein? Il monte droit dans le ciel, plus haut que 100 fois ma main, et il brille. Il brille. Pourquoi la mouche? Et toi, le cafard, qui suis-je? Et toi, le faucon, qui suis-je? Les grains de sable, qui suis-je? Pas une voix. Pas une voix, pas un crissement pour me dire qui je suis. Vraiment personne. Ah, je l'ai tellement voulu. Je l'ai tellement voulu et maintenant, je suis le bateau de
sable. Oui, le bateau de sable. Bon. Un sablier vide. Pas mal non plus. Le sablier du désert. Le sablier brisé. Qu'est-ce que tu en penses? Je suis une tour de mots à la bouche cousue. Ça c'est mieux. Une tempête de sable dans un verre d'eau. Dans un encrier. Ouais. Mais ça me vient tout ça. Et bien sûr, personne avec qui partager cette belle pensée, sauf ma femme. J'ai toujours été entouré de femmes. Au pays, ma mère, ma sœur. Et ici, mon ombre et ma jambe. Tu me manques déjà. Tu m'as porté par nous et par vous. Tu m'as sauvé d'elle. Et nous l'avons fui ensemble. Tu te souviens? Et à grands pas, j'avais enfilé les bottes de 7 lieues, celles de Perrault que me racontait ma mère. Elle, après un jour, elle suait. Évaporer tes envies d'écrire, elle restait cachée, sonnée par le soleil. Au soleil, elle est plus calme. C'est dans le vent qu'elle se retourne, dans la brume qu'elle cherche à bondir. Elle aime le glauque. Parfois dans le froid, c'est bizarre, la nuit, elle s'éveillait de sa torpeur du jour. Moi, je commençais à regarder une étoile, là, au hasard, celle de ma bonne fortune. Et je m'endormais, je tombais dans le trou, en moi, là où elle nichait aussi, on dormait ensemble, mais on ne se touchait plus. J'ai traversé comme ça toute l'Europe. Le nez au vent, les yeux dans les étoiles. Bien sûr, certains soirs, quelque chose pinçait mon cœur. D'abord doucement, presque une caresse, je laissais faire et tout à coup, clash, une morsure, à hurler. Mais je ne hurlais pas, car écoutez, il y avait Emilio, un autre. Oh, comme un Dieu! Et dormant, il dit, le doigt en bouche.
travail, je pense à ce que je fais. J'existe dans le geste. Et si je remplis chaque instant d'une tâche, je sais que toutes ces tâches, mises bout à bout, forment une frontière infranchissable. Chaque minute est marquée d'une pierre blanche pour qu'elle ne revienne pas. Ah, il faudrait encore vendre ça. Ça. Où? Ma chambre. Qu'en penses-tu? La chambre d'un grand aventurier. Ça a un prix, non? Dans un grand cadre. Ou bien sur un socle. Ah, le prix de l'aventure, on pourrait l'appeler. Tu parles d'ange? Non, je ne pourrais pas. Toutes les femmes de la terre, mais presque belles. Ange, non. D'ailleurs, elle n'a rien d'un ange. Seulement le sexe. Béant. Comme le néant. Attends. Je me sens mal. Attends. J'ai mal au cœur là. Tout ça, c'est de parler d'elle. Préférant écouter un quelconque rimailleur de salon qui faisait pleurer les rombières dans leur alcôve tandis qu'elles priaient sur leur peau défanée. Oui, toi, tu m'as aimé. Pas comme cette faiseuse de gloire avec une bague à chaque doigt et des perles pour cacher leur peau fripée, qui se prenaient pour des déesses. Il suffisait qu'un prince décadent à la bouche fielleuse leur parle de leurs yeux. Et c'était l'Académie qui leur ouvrait les bras. Encensé un cul. J'étais un génie. Et regarde ce qu'elles ont fait de moi. Dans leur salon, le pince-nez au bout des bras, ne voyant pas, ne comprenant rien, tenant mes verres comme s'il s'agissait d'une serpillière, elles ont tendu leur nez crochu et elles ont murmuré. Il n'y en avait pas une pour me faire la courte échelle, comme quand j'étais gamin et que je volais les pommes, rouges comme mes joues, et je les frottais l'une contre l'autre, la joue contre la pomme. Ma joue devenait sale et la pomme brillait. Le premier péché du monde.
Je croyais que toutes les femmes seraient à mes pieds. Je croyais que toi qui habitais en moi, tu me rendrais immortel. Et ici, chaque jour, le soleil se lève pour moi. Je ne dois pas le flatter, demander son attention pour qu'il daigne me regarder en face. Il ne s'empresse pas auprès d'un autre qui a eu 2 lignes de plus dans un quelconque canard de province. Regarde, je te propose un marché. Si tu me trouves une bière de Bruxelles, je te raconte une histoire. Quand j'étais môme, une diablesse m'a prédit que je deviendrais célèbre. Une vraie diablesse, jeune, belle, une gitane. J'avais 10 ans. Ils avaient installé un manège sur la place. Je le vois encore. Tourne et tourne. Et moi, je voyais l'église et la mairie et l'école s'accrocher à mes cheveux et je riais. Je riais. Mais j'avais peur. Prêt à pisser dans la culotte. J'avais des jambes en flanelle en descendant. Et c'est alors que j'ai vu le droit devant moi, devant la bouchère et son broc, plus rouge qu'un garde-bœuf qui tendait les 2 mains riturées jusqu'à l'os. L'autre fixait de ses yeux sombres comme si elle voulait entrer dans sa tête. Qu'est-ce qu'elle disait? Elle lui prédisait des troupeaux de bœufs, de chèvres, de porcs, écartelés, rouges, dégoulinants. Je vois du sang partout. La bouchère, les yeux écarquillés, ne savait plus s'il fallait en rire ou prier. J'ai sorti ma pièce. Elle a jeté un coup d'œil dans ma main. Tu deviendras célèbre, a-t-elle dit. J'ai rien compris. Mais quand Ange a commencé à parler en moi, je me suis souvenu de cette diablesse et je me suis dit, je suis un génie. C'est écrit dans les astres, plus grand que Vigny, que Hugo, que Baudelaire et tous les autres. Je leur montrerai. C'est quand les réponses des éditeurs ont commencé à arriver que mon génie a vacillé. Poli. Non. Distant. Merci. Je suis allé plus loin, jusque dans les abysses, derrière les étoiles, dans le gouffre de la folie, l'antichambre de l'enfer, celui des croyants et des morts. J'en ai ramené des diamants avec lesquels j'écrivais la nuit sans bougie. Mes yeux brillaient tellement que ça me suffisait. Ils ont été distants. Ce n'est pas dans notre ligne éditoriale. Des mots au fer rouge. Oh,
à me harceler, plus grosse d'heure en heure, à m'attaquer, jusqu'à ce que je dise assez. Pendant des nuits entières, je me suis saigné de l'intérieur. Une fois, n'ayant plus d'encre, je me suis entaillé du doigt pour y tremper ma plume. Ça écrit mal, le sang. Le papier boit plus que toi. Si tu le laissais faire, il viderait plus vite que tu n'avales une bouteille. Puis, venait le jour où il fallait encore courir, flatter, jouer des coudes, défendre une place qui n'existait pas encore, et tout sortir de moi, le mettre sur la table, l'avaler d'un coup. Ah oui, et j'enlevais mon chapeau pour dire bonjour, monsieur. Il fallait la bouche en cœur, le regard tendre, brillant, pas trop suppliant, classe. Dehors, il fallait être comme eux, bien drillé. Mais dedans, tout était en ébullition, lave, rasoir incandescent, des galaxies éclataient en moi, alors que dehors, j'attendais qu'enfin l'autre là pose son regard sur moi. Je l'ai passé. Il ne m'a même pas vu. Alors que j'aurais voulu qu'il guérisse dans mon enfer. J'ai rampé, oui. J'ai léché le sol, sous leurs pas. Oh, parfois même, si j'en ai froid dans le dos, peut-être totalement possédé et n'être qu'un artiste médiocre pour ses contemporains et pour des générations à venir. On ne sait jamais. D'ailleurs, que retiendront-ils de nous? Un poème ou deux? Et lesquels? Ah, les voyelles. Le plus facile. Ça sortait comme ça, d'un coup. J'ai cessé de t'aimer. C'est possible comme ça. Ce désir de ne faire qu'un avec toi est tombé comme une merde de chameau. T'aurais voulu continuer 20 ans, 30 ans. Ici, il n'y a que le soleil et la nuit. La lumière, ou pas la lumière. Et dans la tête, c'est pareil. Je te l'ai dit. C'est pour mes 20 ans. Rien ne marche. J'arrête. Marcher tête basse, cul rentré, sourire de circonstance, comme ça, même sans carotte, sans bâton, oh, très peu pour moi. La lumière qui n'était plus dans ma tête, je l'ai trouvée ici. Ici. Chaque matin, je regarde se lever le soleil. Et quand il se couche, je fais pareil. C'est ça, ma nouvelle vie. Regardez mon ombre tourner autour de moi.
Tu crois que j'aurais dû écrire joli? Qu'il aurait fallu pour ça que la comtesse et le vicomte comprennent au petit matin, lorsque l'un sort du bordel et l'autre se rend à l'office, qu'ils élèveraient leur âme en relisant mes vers. Nous, les poètes, nous sommes leurs marchepieds à ces grenouilles de bénitier, ces encanaillés de basses fosses. Je sais ce que j'aurais dû leur dire. Qui veut un bout de mes tripes? Qui veut le dernier centimètre? Et on va ma petite dame, hein, encore toute sanguinolente, la tripe, elle se consomme comme un hareng, la tête en arrière, vous ouvrez la bouche, et vous laissez glisser, comme ça. Qui va acheter mon génie, une seconde de génie? Que dis-je? Qui veut acheter l'illusion qu'il en est un génie? Oh, monsieur, vous, madame, je vois que vous êtes des connaisseurs. Je vous en mets un maître. Je vous l'emballe pour cette nuit, pour plus tard. Monsieur veut épater sa dame. Ah, si tu avais été là, Mariam, comme tu aurais ri. Mariam, j'entends tes voiles. Une peau de serpent. Tu as raison en maudissant Satan. Le même bruit, crissement entre chair et vent, comme le sable entre mes dents. Quelle sale coutume de part. J'ai mal. Mais, tu vois, je peux encore marcher. Et où est ma béquille? Ma rose pour une béquille et du bois bien solide de celui dont on fait les gibets. Il ne faudra pas me dresser très haut. Mes jambes se dérobent déjà. Petite peste, que te caches-tu? Après tout ce que j'ai dit, tu serais capable de me sauter dessus avec un couteau. Car vous avez l'honneur chatouilleux par ici. Mariam est partie, envolée. Avant, ils étaient nombreux autour de moi. J'ai essayé tous, si sûrs de leur babil qui, au fond de la gorge, si convaincus de leur génie qui éclaterait un jour, de leur vers qui ferait pleurer l'attendrissement des générations de bourgeoises, qu'accrochim et de morveux assoupis près du poêle. Tous, debout, scandant leur verre de demain, leur ricaine encore.
Ah, des génies. Et il y en a même qui auraient ouvert la tête pour te piquer, oui, oui, pour te piquer à moi, ange. Je me suis mis avec ce parigot. Tu te souviens? Il était déjà célèbre. Et je me serais marié avec lui, parfait, devant un curé. Je le vois déjà, côte à côte, devant une jupe pleine de dentelles, recueilli à genoux, attendant de prononcer le oui fatal, fatidique, fat, frileux, fripon, pharaonique, fidèle, franc, fécal. Qu'ils gardent leur compliment. La tape sur l'épaule. Mon ami, mon cher ami, je leur ai montré mes fesses. Et le nez au vent, j'ai cinglé vers le large, les laissant tous sur le quai. Dans le désert, il n'y a qu'une seule utopie, voir revenir la mer. Tu regardes, tu attends, tu patientes, et un jour, elle entre en toi. Elle entre et tout devient eau tiède. Tu es tout seul, bien. Parfois, l'eau monte aux yeux. Tu crois que c'est à cause d'un grain de sable. Mais tu sais que c'est non. Tu respires tout l'univers dans tes poumons. Tu voudrais que cet instant ne s'arrête jamais. Mais le jour décline, vient la nuit, et les étoiles entrent en toi. Les étoiles deviennent rouges, et soudain, elles éclatent. Elles font venir une marée, la joie, et le bonheur monte, gonfle toute ta peau, et soudain, enfin, et c'est le cri qui fait taire les coyotes et même le sable qui ne glisse plus. Marianne, tu es revenue. Et à la fenêtre, tellement pareil à nos commères, tu te crois protégé par tes voiles. Tu regardes passer la liberté dans la culotte des gars. Le vice, la gourmandise. Allez, viens, viens. Pourquoi, viens. Pas le regard noir. J'attends que je crève, non? J'en ai déjà rêvé. Vous savez, la gloire. J'en rêve encore. La gloire, c'est la réponse. Tu as écrit pour ces mots-là et pour cette grande fêlure-là, tu reçois la grâce, la gloire. Et tu suis le doigt de Dieu vers le sommet.
viens mettre ta main sur mon front. Ou un doigt pour te faire gémir. Allez, viens. Rêvons. Rêvons ensemble de pluie. Cette nuit, j'y ai cru. Un top, au-dessus de moi m'a réveillé. Je n'ai pas ouvert les yeux. C'est la pluie. La terre qui boit, l'air qui devient parfum, le vent des peupliers de chez nous, l'herbe grasse, les yeux d'Isabelle. Oui. Puis j'ai pensé, moisi. Et j'ai ouvert les yeux dans un coin et un gros rat qui grattait le bois. Maintenant, attends, Marianne, reste. Ramène-moi d'abord des feuilles de papier, toutes blanches, et pour les piétiner, et attendre que vienne la nuit pour les noyer. Jusqu'au fond de moi, tu es allé, jusque dans les talons de mon ombre. Ah, c'était plus loin, c'était plus fort, en moi, ma belle, et toujours plus loin là-dedans. Et le Minotaure s'y est perdu. Le papier, je peux te le payer, j'ai je dors dessus. L'or qui a la couleur du sable et comme lui un cœur de pierre. J'aurais préféré la gloire, mais aujourd'hui, il ne me reste que la vraie vie. C'est quoi la vraie vie? Comme si tu espérais que cette ligne droite se mette à danser et que de droite elle devienne courbe. Et puis, une phrase à l'horizon. C'est aussi voir un homme crever que tu vois. Ah, je sais que tu fais une grimace parce qu'il y a l'odeur. La peur peut-être de finir pareil. Et puis tu regardes un chameau qui attend. Lui, il sait, depuis toujours, il sait que la vraie vie est sous chaque pas. À chaque pas, de l'or, une balle, ou un scorpion. Et toi, Mariam, une maison, un mari, des enfants. Ah, et moi, fumer une pipe sur le pas de la porte, saluer le curé, faire une partie de cartes avec le notaire, être propriétaire, avoir du bien, à défaut de... Tu ne dis toujours rien, toi. C'est pas la chance que tu as d'avoir la tête vide. Moi, avant, j'écrivais, je raturais, je déchirais. Elle, folle. Moi, désespéré. Elle avait fait de moi un entonnoir.
J'avalais les mots, ils n'entraient plus et ils me sortaient de par le cul car j'étais plein à en crever. Et je me suis regardé dans un miroir et je me suis dit, mais je vais éclater. Ah, entendre les feuilles crisser, des ailes sauterelles dans la nuit qui volaient, s'envolaient. Ah, les noyés, ces fils de chiennes. Mais ils savaient nager, c'était plein d'alcool. Et tout sortait. Ces voyelles, ces consonnes qui sortaient et qui nageaient par-dessus où on appelait les O, les A, les I, les U, et les M, et les Q. Ah oui, mon Dieu. Un poète. Tous s'imaginent la pose élégante, une plume à la main, le visage levé vers la lune, des vêtements propres, impeccablement repassés. Avec moi, c'était vinasse, crasse. Et à m'écraser d'une main les poux dans la tête et de l'autre dans le froc. Et mes yeux, je me regardais épéter. C'est moi, ça. Ces yeux injectés, cette bouche sanguine, une craquelure, une bavure, l'inspiration. C'est ça, une bavure. Ah, les cons, les grands cons, qui parlent dans leurs livres de la fabuleuse inspiration. Ce n'est que ça, une bavure. De ce que je leur ai dit un soir devant le voile. L'inspiration est un ange déchu qui vit son enfer parmi nous. Lui aussi a défié Dieu, lui aussi fut damné. Cherche, trouve si tu peux, sème, récolte, et tout ce que nous dirons après t'avoir aimé. Je t'attache à eux dès leur premier balbutiement. Tu seras leur tourment et ils seront leur toujours incomplet, toujours ingrat, préférant la gloire à la dévotion, le silence à la tyrannie. Parmi les fous et les mendiants, de gloire, parmi les simples d'esprit et les écorchés, car eux seuls tenteront. Ils se prendront tous pour moi, et ils iront de par les chemins, divagant, répétant des mots auxquels ils ne comprendront rien. Les autres, les trop lourds, resteront sourds à la quête et tu te diras peut-être que dans l'un de ceux-là dort
me le dire à visage découvert. Et puis derrière la porte, c'est facile. Tu as peur que je te dénonce. Tu serais lapidé. Je comprends pourquoi ils vous emmurent dans des voiles. Ni bouche, ni oreille, à peine 2 yeux, mais baissés de préférence. Une ombre, le rappel de notre mortalité. Disponible, docile. Les femmes, c'est comme un baromètre. C'est quand elles pleurnichent qu'on sait que la fin Mariam, où es-tu? Mariam, ma jambe me fait mal. Peut-être qu'on me coupera la jambe. Peut-être que c'est là qu'elle s'est réfugiée, l'inspiration. Peut-être que c'est elle qui m'a fait trébucher. Elle dort, je la sens. Je la sens dans mon talon. Elle se tourne, elle se retourne, elle sent sa fin proche. Elle dort, dors. Tu ne sentirais même pas le couteau, tu t'en iras les cheveux au vent, droit dans le néant. Je plaisantais, tu sais, je marche, regarde, je suis encore vivant, vous voulez tous m'enterrer, et puis vous direz grand, la bouche remplie de poudre, et puis écrire c'est une maladie. Une maladie, et rien de plus. Je raconterai n'importe quoi. Fais pas attention. Fais pas attention. Comme si j'avais un bilan à faire, c'est idiot. Je vais rentrer, me faire soigner, et puis revenir faire fortune. Mais ça me hante l'idée de partir sans laisser une trace. Même l'escargot y parvient. Mais je guérirai et je me remettrai à écrire. Oui, oui, oui et oui.
Mais où, quand me suis-je trompé? Pourquoi? J'ai 20 ans, la vie devant moi. J'ouvre les yeux, c'est le désert. Partout. Je me lève et je me dis en avant, j'y vais, je vais y arriver, il suffit de continuer. Ange, c'était un rêve de gosse. Ouais, Marianne, j'ai l'air bavard comme ça. Je n'arrête pas. Maintenant, il ne reste qu'un pipi de chat en comparaison des torrents d'avant, quand les mers, les mots s'étendaient en fleuves et en crues autour de moi. Ils faisaient des vagues à perte de vue. Moi, le premier homme, le premier monde perdu dans le noir, a dérivé vers un continent pas encore né, pas encore éclaté, vers le cri, celui de l'esprit. Un cri de feu, le premier mot de l'humanité entre l'eau et la terre. Il est ici quelque part, dans le désert, le premier mot, celui qui entraînera le suivant, et le suivant, et ils se dresseront devant moi, et je redeviendrai poète, poète de l'univers, là, quelque part, tout près, loin. Même les nomades n'en savent rien. Eux qui le sillonnent depuis des générations, tête courbée, regardez leur ombre chercher entre les lignes du vent. L'envie de la répéter, comme on dirait, la plus belle fille du monde. Sauf qu'on sait qu'il y en a plein, qu'il en est à chaque instant. Comment les trouver, la fille sur terre et la phrase dans ma tête? Mais existe-t-elle dans ma tête? Dans le tas, elle est là. Mais la plus belle phrase du monde, elle est peut-être dans la tête du voisin, ou dans la mienne. Demain, encore à naître. Dire qu'il y a des gens qui ont trouvé mon royaume pour un cheval. To be or not to be.
Et le plus grand des plus grands, Cambronne. Les salauds. Même pas des poètes. Et ils ont trouvé ça comme ça. Ils ont arrêté le cours de leur vie et sans réfléchir ont dit « Pardonne-leur, car ils ne savent ce qu'ils font. » Quelqu'un est passé par là, l'a entendu répéter, et voilà la phrase parfaite. Je pourrais écrire un poème en lettres d'or, fondre 2, 3 pièces et tremper ma plume. Je ne serais plus moi, mais un ange. C'est charmé. Hier, sous ma fenêtre, ne pas crever comme elle. Mariam, une plume. N'importe quoi pour ne plus être un oiseau estropié. Tu vois ce couplet. On pourrait que je me taille la main, ou la jambe, ou le cou. Une chemise propre, un pantalon, je dois plaire. Je vais tout recommencer. Je rentre chez nous. Oh, elle a envie de s'enraciner ici. Oh, elle est pourrie déjà. Mais comment porte une autre jambe? Alors, plonge, mord dans tout ce qui se passe à la portée de tes temps, creuse, déchire, traverse les interdits, détruit tout, balaie tout. Quelqu'un en moi voulait refaire le monde. J'y croyais, je croyais que c'était moi. Non, c'était elle. Un fantôme. Dans le noir. Laisse-moi espérer, rêver un instant. Ah bon. Fais durer cet instant une éternité. Va.
comme à 20 ans. Je peux encore. L'argent ne sert rien. Ça ira mieux demain. Un doigt sur mon genou et c'est fini, bobo du gosse. Au pire, je serai amputé, cloué dans un fauteuil. Mais on va tout chambouler. Ils vont voir les vieux, les caciques, les pharisiens que je reviens. Et j'écris. Rien. Rien. J'ouvre la porte, que je regarde l'avenir en face. Ouvre la porte au vent. Ange est en moi. Elle me parle comme avant. C'est le signe que j'attendais. Ma toute belle m'appelle. Ma femme enfant m'attend. Ah, madame, je t'offre la rose du désert. Rien. Vécu. Sans toi, je n'aurais jamais compris. Mais je ne te vois plus, Mariam. Tu étais là. Et puis, pouf. Nivelé par le sable. Il n'y a personne. Il n'y a pas une âme. Pas un ange. J'aurais donc tout rêvé. Avec les fleurs, peut-être, pour mettre un peu de lumière dans ce désert qui a vibré sous la voix. Ah oui, c'est bon. Ah. Merci les enfants. Bon. Je ne vais pas la faire longue. Simplement dire que cela fait très longtemps que j'attends cet instant. Et c'est un concours de circonstances. C'est la chance, c'est le hasard, c'est le destin qui font que je dois absolument remercier Alain Minou, qui a lu mon texte, qui m'a dit « Je vais l'appliquer. Je vais m'y mettre. Il est dense. Il est puissant. Et je vais le faire. » Et il a fait. Alors, je le remercie et je vous demande de l'applaudir.
pilier de musique, les mots, qui a donné un autre souffle à ce texte. Merci à Claire. Et puis Gilberte, qui est venue nous remplir de son silence, parce que le silence, c'est le désert et c'est ce qui précède la parole. Merci à toi, Gilberte. Alors, bien sûr, tout cela n'aurait pas été possible sans ces lieux. L'Association des écrivains belges de langue française, pour le dire en entier, son président Carino Bucciarelli, qui est venu aujourd'hui avec son épouse, qui a cru en ce projet, sa vice-présidente, notre vice-présidente Martine, qui a commencé cette soirée, et tout le CA qui a embrayé pour sponsoriser ce spectacle, cette lecture spectacle. Je vous demande d'applaudir ces murs. Je n'ai pas fini, mais ça ne sera plus que moi. J'ignore s'il est là. Michel Ducobu, s'il est arrivé. Ah oui, il est là. Il est là. Je voudrais aussi le remercier. On va voir. Il n'est pas là. Non, il n'est pas là. Ah, il n'est pas là. C'est Pierre qui a fait ça. Malheureusement, il n'a pas pu être des nôtres, mais il m'a fermement encouragé à publier cet ouvrage. C'est difficile d'assumer ce genre de parole qui par moments est vulgaire, qui est violente, qui est passionnée quand on est une bobonne comme moi. Et il m'a dit, c'est toi ce texte. Vas-y, assume-le, publie-le. Et Joëlle Aubevert, ici présente, elle est là. Elle a accepté de publier ce texte ainsi que sur celui que j'ai consacré à Camille Claudel. Et si vous souhaitez le feuilleter ou jeter un coup d'œil ou l'acquérir, j'en ai quelques exemplaires aussi. Donc je vous demande d'applaudir à la fois Michel, qui malheureusement n'est pas là, et Joël. Je voudrais aussi remercier mon compagnon Pierre Moreau, qui a fait la régie sur tous les fronts, qui a supporté tous mes états d'âme, qui a écouté les premières lectures, et des espoirs, des illusions. Donc, merci Pierre. Mais je ne voudrais pas oublier ma famille, qui me soutient depuis toujours. Depuis que je me suis mise à écrire, depuis que je suis devenue une artiste, et vous tous savez parfois que les familles ont des difficultés avec les artistes, parce qu'ils ne sont pas très conventionnels. Alors mes enfants, Natacha, Laetitia, Lara, je vous aime. Et puis enfin, avant de passer aux festivités, merci du fond du cœur, merci à vous tous.